bersifatlah seperti sifat bambu, siap digunakan untuk apa saja, bermanfaat untuk semuanya. Ye kadu jari lambah, silahkan. Kadu jari waras, silaq. De kadu jari lasah, silaq. De kadu jari apapun, silaq. Penunjuk sesate, silaq. Tetep ada manfaat, walaupun pada akhirnya empaq sate muq danget, katik sate muq seteh. Lamun papah masalah bahaye, Rasulullah harus di depan. Lamun masalah molah, Rasulullah harus belakangan. Nah, meno. Kaden saraq beden de jauq tuan guru kance jauq dewan. Meno. Lamun jauq tuan guru harus di depan, ajudan harus di belakang. Meno. Lamun jauq dewan, dewan harus di belakang, ajudan harus di depan. Meno. Kenapa? Dewan-dewan itu ndeq bani mate juluan. Lamun leq Saudi Arabia, Wahabi nemparan diriq. Lamun sugul leq Saudi Arabia, dia menamakan dirinya Salafi. Kenapa? Ahlus Sunnah wal Jamaah juga memegang anutan Salafi. Mun ie lengan nyamar Salafi nemparan diriq, kade saq terimaq siq warga Indonesia ini. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullah wa adaman nafa' bi ulumihi fid daraini, amin. Dane-dane para asatiz, asatizah, wabil khusus Sanakda Ustaz Muhammad Ihsan, SPdI, due gelar beliau. SPdI sekeq, SIP sekeq, Sarjana Pendidikan Islam, Sarjana Ilmu Fikih. Lamun de beketuan masalah haid, beliau ketuan. Yang dewek hormati dane-dane jero kelian utawi kepala kewilayahan yang sempat hadir pada pagi hari niki yang dewek hormati, dane-dane tokoh agama, pemuka masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita yang dewek hormati, niniq, mamiq, tuaq, saiq, bije, sanak yang dewek hormati dan juga dewek cintai. Pertame-tame dawek sareng-sareng bersyukur juluq kadu Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih bepekayunan, masih rede, masih suke, masih mele icanin dewek titiang pelungguh kesempatan idup sampai jelo niki. Syukur masih tekican sehat walafiat. Syukur masih tekican kesempatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita juga wajib bersyukur kepada Allah. Leq samping Deside Allah masih icanin dewek titiang pelungguh kesempatan idup, masih tekican sehat walafiat, masih tekican kesempatan, dan Allah masih memberikan kita kesadaran. Alhamdulillah, pada pagi hari niki dewek titiang pelungguh pulih rauh di tempat niki dalam rangka kita bersama-sama memperingati Maulid Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dewek dapat giliran pertama. Sanak tiang Muhammad Ihsan Murian, aran ie bajangan. Saq toaq kaden tepejulu. Maraq misal tereng seno, ngono. Misal tereng. Ie pun dengan toaq titiang pelungguh senamian, kembeq nampung kadu tereng lamun araq dengan mate. Padahal kayuq saq tegeng-tegeng ie lueq, saq laeq-laeq leq zaman niki kayuq kelanjuh lueq, sanak keling lueq, kayuq sentul lueq, laguq kembeq empun pilih tereng siq dengan toaq laeq. Karena tereng nikilah yang menjadi sesuatu yang bisa kita bawa ke kubur itu hanya tereng itu. Dan Orang tua kita mengajarkan kepada kita semua, "Eh, anak jari, kade pada idup madan tereng seno," meno mulai. Kade madan tereng seno dan idup. Berembe entan idup tereng, tereng seno ndeq mele mesaq-mesaq idup. Harus bekelompok, harus berjamaah tan idup tereng seno. Make lamun tereng seno, saq paling toaq harus tesebok paling dalem kade bejuru. Saq bajang-bajang, ie jari jagaq dengan saq toaq-toaq. Meno entan tereng, saq bajang-bajang untuk memelihara yang tua-tua itu. Lamun mele teganggu saq toaq-toaq, nanti dulu. Aku duluan, meno, saq bajang-bajang duluan. Lamun papah bahaya, jagaq dengan saq toaq-toaq. Laguq lamun papah molah, papah manfaat, pejuluq saq toaq-toaq. Saq toaq-toaq. Saq bajang, segaq tiang lamun tejemput siq montor-montor dewan seno, ndeq tang mele tokol leq mudi mun tiang, ya. Harus di depan. Yuk, Tuan Guru, niki, ndeq mele leq mudi, leq julu, meno. Kenapa? Rasulullah harus begitu. Lamun papah masalah bahaya, Rasulullah harus di depan. Lamun masalah molah, Rasulullah harus belakangan. Nah, meno. Kaden saraq bede ndeq jauq Tuan Guru kance jauq dewan. Meno. Lamun jauq Tuan Guru harus di depan, ajudan harus di belakang. Meno. Lamun jauq dewan, dewan harus di belakang, ajudan harus di depan. Meno. Kenapa? Dewan-dewan itu ndeq bani mate juluan. Ndeq bani mate juluan dewan. Lamun masalah bahaya, ajudan tebek pejak-pejak, kade nie mate juluan, nie kade semolah leq mudi. Laguq lamun Tuan Guru dejauq harus di depan, lamun ndeq mate Tuan Guru mate juluan, ajudan selamet. Meno. Kade naraq uleq bebaraq di bale. Lamun jauq Tuan Guru harus di depan, dan kedua, pintu jendela mobil harus dibuka. Meno, kade tebuka lamun jauq Tuan Guru, tokol leq julu harus tebuka. Kenapa? Lamun Tuan Guru dejauq harus leq julu, kade mauq serminang roan masyarakat jamaah saq selilangan. Jamaah kade saq serminang Tuan Guru liwat, meno. Begaq-begaq ndoe bilang jalan. An, Tuan Guru liwat. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." Wah doe. Malah-malah wah tang liwat. Kadu montor dewan. Buka jendela. "An, Tuan Guru liwat." Memaleq leq mudi deh. Ndak jendela betelah. Memaleq, mele ziarah ke Tuan Guru. Allah, la ilah doe doang isi. Lamun Tuan Guru. Nah, laguq lamun dewan dejauq, harus leq mudi, kaca-kaca jendela harus ditutup. Kembeq? Ndeq bani teketaoq siq rakyat, lun tetaoq tak kelakuin kepeng. Ye pun nyebut doang, lamun dewan liwat, nyebut entah. No. Padahal nie seno wakil rakyat. Montor sambung kadu siq nie side pade epeq. Laguq bos, la ilaha illallah, maraq supir. Bos tidem leq bale, kandoq lon ketujur, laun dame bedah ban montor. Lapor jok bos, nie saq jari supir, manuk panggang doang kandoq. Kade saraq bede jok Tuan Guru kance dewan, ngono. Make saq bajangan baris murian, jari jagaq saq toaqan baris. Jari ngerisaq nih, jari ngerisaq oleh nih. Nah, ye pun dengan toaq surut kadu tereng jok kubur, lembah, ngono. Pire pelembah tereng? Pire jari tukang jauq? Ape saq empat? Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Bener. Kembe pun mayit seno tali siq telu? Usul, fikih, tasawuf. Bener. Itu sebagai lambang. Ye pun tereng seno, bersifatlah seperti sifat bambu, siap digunakan untuk apa saja, bermanfaat untuk semuanya. Ye kadu jari lambah, silahkan. Kadu jari waras, silaq. De kadu jari lasah, silaq. De kadu jari apapun, silaq. Penunjuk sesate, silaq. Tetap ada manfaat, walaupun pada akhirnya empaq sate muq danget, katik sate muq teteh, tapi tetap bermanfaat kepada semua manusia. Kade tetap bersifat, bersifat tereng, bener. Pedas, saudara-saudara. Dan itulah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, nek sampun tebaca ya, sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi sifat Rasulullah? Asyidda'u 'alal kuffar. Rasulullah beserta orang-orang yang ikut bersama Rasulullah sifatnya bagaimana? Asyidda 'alal kuffar. Ya, ini yang seringkali salah digunakan, salah diartikan oleh mereka. Mun paran asyidda 'alal kuffar keras dengan kafir, mati dengan kafir, bukan. Asyidda 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir, artinya akidah harus tegas, Islam harus tegas, gitu. Agama kamu, agama kamu, agama kaku, agama kaku, gitu aja. Waalaikumsalam. Saya ini. Dah. Ah, Pak Desa. Ampura. Ya. Mulai itu nih. Lelah tantih jadi ampura, ampura niki araq muslim, Bang. Tidak, Allah. Tegas leq masalah akidah. Agama kamu, agama kamu, agama kaku, agama kaku. Ngono. Itulah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ruhama'u bainahum, mu saling tunah, saling kangen leq paden Islam. Berembe sifat Rasulullah? Tarahum rukka'an sujjada, sifat Rasulullah, sifat-sifat sahabat yang hidup di zaman Rasulullah, mereka berruku dan sujud. Ruku dan sujud itu apa? Mereka hanya mencari karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq pete surga, ndeq. Dia mencari karunia Allah. Karena kita beribadah, bisa beribadah, itu semua hanya karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite bisa taun te sembahyang, itu semata-mata karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun lamun te sembahyang, sendeqman takbiratul ihram. Ya Allah, ya Tuhan kaji, ampoq kaji tao nganjeng sembahyang niki, ya Allah, itu semua adalah karunia darimu, ya Allah. Allahu Akbar. Ngono. Benar. Itu semua adalah karunia dari Allah. Kemudian sifat Rasulullah, mereka hanya mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, liridallah. Yang pun orang-orang sufi itu doanya, munajatnya apa? Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, i'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Gitu aja. Hanya satu yang diminta, ridho Allah. Dan itulah yang tertinggi sebenarnya. Ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang tertinggi. Pete rede Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nun tan Rasulullah beserta sahabat-sahabat. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Nah, ini juga salah diartikan oleh mereka. Mun paran aran simahum fi wujuhihim min asari sujud, kadeq saq begalih bae kending. Sediang peles-peles sesepare. Kelueq ulama totong beguru, tuan guru totong beguru. Ndeq naraq mutang kita guru te jaga bidang kending malah. Ni baru seminggu taubat jok neneq, wah begalih kending malah. Ngoneq-ngoneq lu riaq jari. Malah kita dianjurkan, tubuh adalah pemberian dari Allah. Jagalah dia dengan baik. Neneq sedaq malik. Memang sudah diramal oleh Rasulullah dari sejak dulu. Orang-orang Wahabi sudah diramal Rasulullah. Orang Wahabi yang di Najd itu, dibangsakan kepada Najdi itu, orang Yahudi. Karena suatu waktu Rasulullah diminta doa oleh sahabat-sahabat. "Ya Rasulullah, doakanlah Syam dengan Yaman, ya Rasulullah." Rasulullah berdoa, "Allahumma barik fi Yamani, fi Syamina wa Yamanina," Rasulullah. "Ya Rasulullah, Najdi endah doayang Rasulullah." Malik berdoa Rasulullah, "Allahumma barik fi Syamina wa Yamani, wa fi Yamanina." Ndeq mele doa tentang Najdi si Rasulullah. "Ya Rasulullah, Najd juga doakan ya Rasulullah, karena kami semua berdagangnya ke sana ya Rasulullah." Rasulullah tidak mau mendoakan Najdi itu. Justru Rasulullah mengatakan, di Najdi itu akan timbul huru-hara di situ. Dan dari situlah akan timbulnya setan yang bertanduk itu. Nah, siapa mereka? Ulama mengatakan, itulah Wahabi yang sekarang atau Salafi itu. Bedawa kada ada hati-hati di sana. Lamun wahara Wahabi tame leq Senjajaq, engkah daraq dulang nemeni lemaq. Selapuq bid'ah. Sehingga tiang ya kadang-kadang latong batun maten nia masih bid'ah itu. Sehingga nenu harap di zaman Rasulullah lah. Ini sekediq-kediq bid'ah, selapuq bid'ah, selapuq bid'ah doang. Dateng batun maten nia masih Bid'ah. Nah, ni nama tasnamiyah. Muka deq tewikan kedudukan tiang pelungguh sebenarnya. Mbe taoq tiang pelungguh niki, mbe taoq. Lamun Rasulullah, sai jari ajah Rasulullah? Malaikat Jibril langsung leq Allah. Nabi Muhammad, murid siq Nabi Muhammad, ye aran sahabat. Ye saq bertemu langsung dengan Rasulullah. Ye saq lamun araq masalah langsung bertanya kepada Rasulullah. Ini murid Rasulullah, namanya adalah sahabat. Murid siq sahabat sai aran? Murid siq sahabat ye aran tabi'in. Murid siq tabi'in ye aran tabi'ut tabi'in. Murid siq tabi'ut tabi'ut tabi'in ye aran tabi'ut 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 tabi'in. Ngono. Murid siq tabi'ut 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 tabi'in ye aran ulama. Murid siq ulama ye taoq tiang pelungguh mangkin. Ye ampun al ulama warasatul anbiya, ngono. Kadeq teketaoq mbe taoq papah titiang pelungguh senamian. Mun nendeq mele nyelontak jauq lalo, idup leq zaman murid ulama, mele jari murid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cocok nggak ndeq? Jauq lalo leq nyelontak, musala tipaq deh. Ane nggak sekeq-sekeq, benar lompat-lompat je dua. Kita seni muridnya para ulama-ulama, ye ampun al ulama warasatul anbiya, ngono. Ulama-ulama itu pewaris dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ite deq muridnya para ulama-ulama. Mudawak hati-hati leq golongan-golongan saq baruq seno. Sehingga mangkin wah mulai nyebar. Ni salah satu hikmah dari gempa yang kemarin, Bre. Waktu lindur tahun 2018 kemarin, di situ semua aliran, semua golongan bisa masuk ke masyarakat dengan alasan kemanusiaan. Teterima. Kemancen selesai haru-hara gempa bumi, wah mauq kaum. Bahkan tiang kecolongan di Pansor itu bisa dibawa anak tiang tiga orang ke Jawa itu. Dan alhamdulillah sudah bisa kita tarik itu semua. Akibat ya gempa sawi, ya ndeq sesaq solah-solah beng doang gempa wi. Bale tepinaqan, termasuk Wahabi diizinkan masuk pada waktu gempa kemarin. Dan kita kecolongan, mudah-mudahan di Senjajak kita tidak kecolongan. Dari karena itu kita masyarakat harus betul-betul menjaga itu semua. Lamun de mele patuh-patuh leq masyarakat, lamun de mele ore, empoh. Lemaq de mele bebegean kance pun binaq masjid, engkah ruq masjid de. Lemaq de mele sembahyang leq masjid nie, de mele taek side pade, mun de makai pun sertuq nejis naen. Wahabi, Salafi itu. Lamun leq Saudi Arabia, Wahabi ni paran diri. Lamun sugul leq Saudi Arabia, dia menamakan dirinya Salafi. Kenapa? Ahlus Sunnah wal Jamaah juga memegang anutan Salafi. Mun nie langan nyamar Salafi ni paran diri. Kade saq terima siq warga Indonesia ini. Itulah Wahabi. Jelas, jelas, ya? Nah, menurut datang ngiring Islam. Itulah sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah. Sampun dang matur fiakan. Siapa dia? Adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewek titiang senamian bersyukur, ada dua hal yang kita harus syukuri. Pertama, bersyukur secara zahiriah. Yang kedua, bersyukur secara batiniah. Bersyukur secara syariat dan bersyukur secara hakikat, gitu. Sambil tesyukuri secara syariat, wajib de bersyukur kelonjok Allah, berterima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi tesyukuri? Syukur-syukur Nabi Muhammad tezahirang siq Allah Taala di dunia. Saq lahir leq kota Mekah tanggal 12 bulan Rabiul Awal itu. Harinya hari Isnin. Sampun dang matur fikan. Ia bersyukur secara syariat. Bersyukur secara hakikat, kita wajib bersyukur kepada Allah, ande ndeq tejariang Nur Muhammad, ndeq naraq selapuq ape-ape leq alam seni, termasuk puntiq seni naraq. Seandainya Allah tidak menciptakan Nur Muhammad, tidak akan ada alam semesta ini. Laulaka laula lama khalaqtul aflak. Ngono. Ande ke ndeq jariang kamu, hai Nur Muhammad, manik Allah, ndeq kejariang alam seni, ia patut wajib bersyukur secara hakikat. Muye jari asal selapuq-lapuq seni adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq lahir leq Mekah tanggal 12 bulan Rabiul Awal, jelo Senin, itulah Muhammad Nabi dan Rasul. Kan sampun naoq tepikan, kan telu aran Muhammad. Masih diingat? Araq Muhammad Nur atau Nur Muhammad. Saq kedue Muhammad Nabi dan Rasul. Yang ketiga Muhammad jamaq-jamaq, ye saq meken ojok santong. Muhammad jamaq-jamaq seni, ye saq meken ojok santong. Ye saq beli acan, ye saq beli sebie. Sai? Muhammad jamaq-jamaq. Lamun Muhammad Nabi Rasul, itu yang dimakamkan di Mekah. Apa? Yang dilahirkan di Mekah tanggal 12 bulan Rabiul Awal, jelo Senin senu. Mu telu teperingati mangkin niki. Pertame, saq teperingati hari lahir beliau, tanggal 12, jelo Senin, bulan Rabiul Awal. Hari hijrah beliau, jelo Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Hari wafat beliau, jelo Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Mu telu-telu entan ngiring senamian peringati mangkin. Hari lahir, hari hijrah beliau, kemudian hari wafat beliau, hari Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Saq lahir leq Mekah adalah Nabi dan Rasul. Nah, saq Nur Muhammad, itulah asal semua alam ini. Nah. Kembe ampun Nabi Muhammad lahir leq bulan Rabiul Awal? Kembe ampun de bijayang siq Nabi, lahirang siq Allah Taala leq bulan saq mulie, atau jelo saq mulie, bener? Bulan mulie napi? Bulan apa? Bulan suci Ramadan. Hari mulia paling mulia adalah hari Jumat. Hari Jumat Sayyidul Ayyam. Kembe Nabi Muhammad ndeq lahir leq bulan saq mulie atau ndeq lahirang siq Allah Taala leq hari yang mulia itu? Kembe? Kendeq saq nendeq salaq duga manusie, ngono. Andene side Nabi lahir leq bulan saq tepemuliaq siq Allah, bulan Ramadan. Lamun kendeq-kendeq manusie, Muhammad lahir leq bulan mulie, atau lahir semaiq mulie, ngene. Kembe ampun ndeq lahir Nabi Muhammad pada hari yang dimuliakan oleh Allah, anden to tebijayang Rasulullah. Saq ngaraq leq antare tiang pelungguh jamaah senjajah, aro Nabi Muhammad mulie sengaq jelo mulie to lahirang siq Allah. Nanu ndeqn kayun Allah Taala. Allah memilih pada bulan yang tidak mulia dan pada hari yang tidak dimuliakan. Tetapi karena lahirnya Muhammad pada bulan mulia dan hari Senin itu, justru Allah memuliakan bulan suci, bulan Maulid, dan hari ini menjadi hari kelahiran Rasulullah sallam. Bulan suci Ramadan mulia karena lahirnya Muhammad. Hari Jumat mulia karena lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Muhammad tidak lahir, bulan Ramadan tidak akan menjadi mulia. Hari Jumat tidak akan menjadi mulia. Bener. Pedas. Tiang sekedar mukadimah, pengantar, nanti sanak tiang Ustaz Ihsan, nanu jadi nguraiang. Tiang hanya mukadimah, saran mukadimah kontek-kontek. Alhamdulillah. Mukadimah. Padahal nanu pun tebijayang Rasulullah leq Mekah. Leq bulan Maulid saq mangkin. Kembe napi Rasulullah tebijayang leq jelo Senen, leq jelo Jumat? Kembe napi Rasulullah tebijayang tanggal 12? Kembe ape ndeq tanggal 13 atau 14 atau tanggal 10 ke ande? Itu angka 12, angka yang sangat karomah. Angka 12 angka yang karomah. Yang pun Rasulullah lahir tanggal 12 bulan Rabiul Awal, Allah sudah merancang itu semua. Maka dari itu, kalau Allah sudah merancang Nabi Muhammad lahir tanggal 12 bulan Rabiul Awal, ndeq bau tepisah-pisah, ndeq bau tegenti-genti malik. Nah, ini ada upaya yang tidak kita ketahui ini. Akan mengacaukan akidah generasi yang akan datang. Mulai dari TK mangkin sudah diperkenalkan bahwa seakan-akan Nabi Muhammad tidak lahir tanggal 12, tapi Nabi Muhammad lahir tanggal 13. Ndeq tekedaq kenen datu dewe sini. Akan mengacaukan pemikiran generasi, terutama saq TK mangkin sudah diperkenalkan seakan-akan Nabi Muhammad tidak lahir tanggal 12, lahirnya tanggal 13. Liburnya, libur nasional tanggal 13, bukan tanggal 12 lagi. Tahun baru Hijriah sudah mulai digeser dengan Kristen dan wah salin-salin. Ni anak jarin pelungguh senamian saq kodeq-kodeq siki sasaran eraq. Mudaweg tiang pelungguh senamian saq dengan toaq, tanamkan itu semua. Eh anakku, Nabi Muhammad lahir tanggal 12 bulan Rabiul Awal, hari Senin. Ngono. Karena itu punya makna tersendiri. Kenapa harus tanggal 12? Angka 12 itu terdiri angka satu dan dua. Satu itu apa? Satu itu adalah Qul huwallahu ahad. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa angka dua itu ada? Setelah satu ada, maka lahirlah angka dua. Karena ada setelah Allah, yang nomor dua adalah Nur Muhammad. Mene. Itu yang kedua diadakan oleh Allah. Nur Muhammad ada, tetapi diadakan oleh Allah. Benar? Kembe napun jelo Senin, itulah rencana Allah. Nabi Muhammad lahir tanggal 12, angka satu adalah Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Angka dua, karena kedua setelah Allah ada adalah Nur Muhammad. Ia pun tepijayang Nabi Muhammad yang zahiriah pada tanggal 12 dan harinya hari kedua ialah hari Senin. Aran jelo seno je bahasa Arab. Artinya tiang pelungguh dengan Sasak ya singkat-singkat. Wahidun, tiang pelungguh apa bahasa? Ahad. Isnaini dengan Arab ya Senin. Salasatun dengan Arab itu Selasa. Arbaatun dengan Arab Rebo. Khamsatun Kemis. Nah, Jumatun dia kena sitatun. Ada apa di balik itu semua? Ini ada makna tersendiri. Kembe ampun dia kena sitatun, papah Jumatun seno. Sab'atun. Apa kena sab'atun? Pitu, bahasa Senjajak. Sab'atun ini dengan Arab, Senjajak mun sebut kena Sabtu. Nah. Benar? Nah, jelo Sabtu, itulah hari pemekenan Muhammad jamak-jamak itu. Udah? Nah, nu maknanya tanggal-tanggal itu. Ada maknanya, bukan tidak punya makna. Salasatun, telu. Ini. Apa yang ketiga itu? Setelah Allah menciptakan Nur Muhammad, barulah Allah merencanakan untuk membuatkan tapel Adam alaihissalam. Maka salasatun ketiga setelah Allah ada adalah Adam alaihissalam. Meno? Yang pun dengan toaq lain apa ni? Allah, Muhammad, Adam. Meno? Allah, Muhammad, Adam. Ya, ketelu diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun, "Ana abul arwah wa Adam abul jasad." Aku seni bapak selapuq roh. Meno? Adam seni amaq si selapuq awak. Nah, itu yang kita syukuri kepada Allah. Syukur saq pertama, syukur tentang zahiran hakikat Muhammad ke dunia adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedua, bersyukur kepada Allah, ande ndeq naraq Nur Muhammad tejariang siq Allah Ta'ala, selapuq alam ndeq taraqang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, peringati Maulid, tanda syukur kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, Rasulullah sudah menjelaskan, apapun yang pelungguh senamian korbankan untuk Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah berjanji akan mengganti semuanya. Cuman ndeq senoloqang de kepeng baq galang di sini neq. Oh, ni si gendiq si saq Maulid tuiq nu. Ndak. Allah memberikan lewat lain, meno. Apalagi ni sampai berkorban, puntiq ndeq bani demak si kebele-bele. Baiklah, demak sekeq, bani nebis. Ya tepeleng salah-salah. Terpaksa uleq-uleq tu. Dateng bale lah, besuh laloq kena kake ni, paro juluq ane. Senduk, bidang senduk kena. Kebesuhan, lalu maulid. Senduk umaq senine, senduk umaq anak, senduk umaq bayi. Lah, tiang pituq bayi, dah pituq senduk, bau-bau kurangan. No. Akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, ini araq sopoq cerite. Ini cerite ini ditulis dalam satu kitab, syarah dari kitab Fathul Mu'in, namanya I'anatut Thalibin, jilid ketiga, halamannya ndeq tao inget deh. Kira-kira halaman 63 atau 69 deh. Aran jaq otak ko error ni masalah. Marin araq tukang kalau satu Tuan Guru, tiang sudah, wah taq legalisir, wah tiang Tuan Guru ni. Wah legalisir, wah ni. Unin leq cerite seno, leq zaman Raje Sam, Siria, Sam, araq raje aran Abdul Malik bin Marwan, ya aran. Leq zaman Raje Abdul Malik bin Marwan, araq sopoq pemuda tu, pemuda seno gagah, ganteng, muq sugih endah. Muq kegemaran bajang seno berkuda, taek jaran. Aran daraq Honda zaman wadeq deh. Jaran. Enggak-enggak kegemaran taek jaran tu, berkuda. Leq sopoq waktu dia berkuda, saq mule adeng-adeng, adeng ceplak, ceplek, ceplak, ceplek, ceplek, ngoneq-ngoneq sere becat, ngoneq-ngoneq sere becat, ndeq bau siq kendaliang jaran. Sampailah di halaman istana. Kebetulan istana sedang terbuka. Anak raje kenyeken bekedek-kedek leq halaman seno. Tame jaran seno ojok halaman istana. Tabrak ni anak raje Abdul Malik bin Marwan. Mate kanak seno isiq. Damen wah mate anak raje. Ini cerite entan anak raje mate tegiliq siq jaran pemuda seno. Sampai di istana. Becat sampai mesaq menu-menu aja. Loben kesilin Abdul Malik bin Marwan. Boyaqang, tangkepang pemuda seno. Endeng asik, geret dia ke sini. Unin bahasa Indonesia. Mun teboyaq pemuda seno. Tetangkep, digeret. Abdul Malik bin Marwan tokol leq kursi, wah ndaq sadang kelewang mule. Sok neq dateng kanak seno kepunggale doang, anak kemate siq tabrak ini, siq saking gedek, ngono. Waktu saq tegeret pemuda baruq, di tengah perjalanan digeret ke istana, ape unin kanak saq tabrak kanak saq baruq? Nane jaq jelo seni engkah umurku ni. Mun nunas jok Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, kesukaq keselamet leq hukuman seni, ndeq tehukum mate siq raje seni. Ya kaji bernazar, ya Allah," unin leq ate. Ape unin nazar pemuda saq baruq? Kesukaq keselamet leq ancaman raja, dibunuh oleh raja. Ya kaji bernazar, ya Allah, mun kaji keselamet, ya kaji rewahang Nabi Muhammad, kaji peringati Maulid Nabi Muhammad secara besar-besaran. Aku gunakan sebagian hartaku untuk peringati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unin leq ate selesai jauq jok julun datu seno. Damen dateng julun lawang, datu seno wah taq bekamet doang, mbe ie no, kepunggale doang. Dagu damen berhadapan raja kance pemuda saq baruq. Kembe nadak syarat raja seno tersenyum. Engkah sili, nie sendiri bengaq. Kembe kene oneq loben kegedek kesiq bajang seno mangkin nane makan berubah angen gune. Saq mule melengkeq mele tebas sedoang belo, laguq nane makan keperiak leq kanak seni dan timbul kasih sayang. Damen berhadapan kance Abdul Malik bin Marwan, solen cemer-cenger Raja Malik bin Marwan. Engkah hunus podang. Mudah-mudah nepeng tokol pemuda saq baruq pengketuan, siq Abdul Malik bin Marwan. "Wahai pemuda," pesen raja saq baruq. "Seher ape kadu? Saq mule sok dateng ye kepenggal otak, laguq damen gitaq tame leq halaman. Kenapa hatiku berubah lunak, bahkan timbul kasih sayang yang luar biasa dalam hatiku? Seher saq mbe mun kadu?" Ape unin bajang saq baruq, "Ya raja, ndeq kuah kadu seher, mun ndeq kuah guruang saq aran seher." Unin bajang saq baruq. "Wahai pemuda," nem Abdul Malik bin Marwan, "selapuq kesalaqan anak kejengke mate siq tabrak, itu semua sudah kumaafkan, tapi dengan satu syarat. Coba cerita kemai, ape mun bace waktu tame leq istana ke baruq?" Ngono. Ape base muda saq baruq? "Ya raja, ndeq naraq mu kebace ape-ape waktu tame. Cuma dalam hatiku, waktu aku digeret masuk istanamu, dalam hatiku aku memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ape ni nunas, base Abdul Malik Marwan? "Enggaq mu kaji tunas, kesukaq keselamet langan leq ancaman raja, bernazar leq dalem ate, damen keselamet uleq, yaq kaji rewahang Maulid Nabi Besar Muhammad secara besar-besaran, aku gunakan sebagian hartaku untuk peringati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ngono. Oh iye, ni nangan ni, ni, base Abdul Malik Marwan. Nggih, ya raja. Lamun meno, selapuq kesalahan kepada anakku, aku maafkan semua. Meno. Dan sekarang silahkan pulang. Dan aku akan berikan kamu uang 1000 dinar. No. Tehukum ndeq, justru tebeng kepeng 1000 dinar. Ini 1000 dinar untuk kamu peringati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, meno. Yang tegenti insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin jamaah laki bini yang terhormati, wantah puniki atur dari titiang, lebih kurang tunas sampure. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.